Paradisi portae per te nobis apertae sunt, quae hodie gloriosa cum angelis triumphas. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea Regini. Astitit regina a dextris tuis, investitur de aurato, circumdata varietate. Paradisi portae per te nobis apertae sunt, quae hodie gloriosa cum angelis triumphas. Audi, filia, et vide, et inclina aurem tuam, et obliviscere populum tuum, et domum patris tui, et concupisce rex decorem tuum, quoniam ipse est Dominus Deus tuus, et adorabunt eum. Paradisi portae per te nobis apertae sunt, quae hodie gloriosa cum angelis triumphas. Et filii et ibi in muneribus vultum tuum deprecabuntur omnes divites plebis. Omnis gloria eius filii et regis abintus, in fimbriis aureis circumamicta varietatibus. Paradisi portae per te nobis apertae sunt, quae hodie gloriosa cum angelis triumphas. Adducentur regi virgines post eam, proxime eius afferentur tibi. Afferentur in laetitia et exultatione, adducentur in templum regis. Paradisi portae per te nobis apertae sunt, quae hodie gloriosa cum angelis triumphas. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Paradisi portae per te nobis apertae sunt,